Herkese yeniden merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda Ege'nin köylerine gideceğiz, Ege'nin köylerini gezeceğiz. Birçok kişinin hayali bugünlerde Ege'nin bir köyünden ev sahibi olmak ve sizin için birçok ilanı araştırdım. Fiyat performans olarak uygun gördüklerimi paylaşacağım sizlerle. İlk ilanımız Manisa Ahmetli Derici Mahallesi'nden. Fotoğraflarına hemen ilanın bakalım. Fiyatı 390 bin lira bu arada. Dışarıdan görünümü oldukça şirin bir ev gördüğünüz gibi. Yanında da bir damı mevcut. Fotoğraflarını gezmeye başlayalım. Çevrede diğer evleri görüyorsunuz. Evin içinde bir tadilat ihtiyacı olabilir. Ama çok da kötü bir durum yok gibi görünüyor. Geniş de bir arsası var. İlanın detaylarına bakacağız şimdi. Gördüğünüz gibi yeşil sayılabilecek bir bölgede. Evet, detaylara geçelim. Tapusu kat mülkiyetli. Bu şekilde bilgi vermişler. 465 metrekarelik bir alanda ev. Evin net alanını yazılmamış ilanda. Bina yaşı 16 ile 20 arası. Eşyasız bir şekilde satışa sunulmuş. Açıklama kısmında acil satılık köy evi oturulabilir. Müstakil ev deposu var yazılmış. Çeşitli düzenlemelerle keyfinize göre şekil verebileceğiniz bir ev gibi görünüyor. İçinde yapacağınız özellikle düzenlemelerle. İlanın konumuna bakalım neredeymiş. Gördüğünüz gibi Turgutlu, Ahmetli bölgesine yakın bir mevkide konumlanıyor. İlan emlak ofisinden satışa çıkartılmış. Fiyatı 390 bin lira. İlgilenenler için ilanın linkini açıklama kısmında bırakıyorum videonun altında. Şimdi yine Manisa'dayız. Manisa Yunus Emre Üçpınar Mahallesi'nde 370 bin liralık bir köy evi. 30 Ocak'ta verilmiş bir ilan. Kullanım durumu boş. Fotoğraflarına bakalım hemen. Çevresi yeşil olan bir mevki. Evin içinden fotoğrafa yer vermemişler ama detaylarına bakalım. 144 metrekare arsa içinde 1+1 ayrı mutfaklı satılık köy evi denmiş. Arsa 2,5 kat imarlı diye eklenmiş. Kat mülkiyetli tapusu var. Bina yaşı 16 ila 20 arası. Konumuna baktığımızda Manisa merkeze 26 dakikalık bir mesafesi var. 21,2 kilometre. Emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evler son bir yılda %111 oranında değerlenmiş. Manisa Yunus Emre Üçpınar Mahallesi'ndeki bu ilanda emlak ofisinden verilmiş. 370 bin lira değerlendirilebilir. Belki tabii ki evin içini görmek lazım. Ne kadar tadilat ihtiyacı var bunu da öğrenmek lazım. İlanın linkini açıklama kısmında bırakıyor olacağım videonun altında. Şimdi İzmir Selçuk'tayız. Selçuk oldukça pahalı evlerin olduğu bir bölge aslında. Değerlenmiş, fiyatı yükselmiş evlerin bulunduğu bir bölge. Ev gayet güzel görünüyor. Fotoğraflarına bakalım öncelikle. Bir şöminesi de var salonunda gördüğünüz gibi. Gayet güzel görünüyor. Evin fiyatı 1 milyon 100 bin lira. 85 metrekare net alan, 250 metrekare brüt alan, 2+1, bina yaşı 0 denmiş. Açıklama kısmına bakalım. Toplam 250 metrekare arsa içinde içi dışı tamamen 0 yapılı. 2+1 85 metrekare köy evi sahibinden satılıktır denmiş. Elektrik ve suyu halihazırda bağlı olup hiçbir sıkıntısı yoktur diye eklenmiş. Mantıklı yüksek model araç takası olabilir denmiş. Bütçenize uygunsa ve Selçuk taraflarında bir ev düşünüyorsanız değerlendirilebilir bir ilan. Emlak endeksine bakalım. Bu bölgedeki evler de son bir yılda %199, neredeyse %200 değerlenmiş, fiyatlar bir hayli artmış Selçuk bölgesinde.
Selçuk Belevi Mahallesi'ndeki bu ilanla ilgileniyorsanız linki açıklama kısmında olacak. Sahibinden bir ilan, bilginiz olsun. Evet, bugün de Ege bölgesinden seçmiş olduğum bazı köy evlerini paylaştım sizinle. Umarım hayalinizdeki eve kavuşursunuz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.